Кӑшӑллӑ вирус вӑхӑтӗнче пите хупламалли хатӗр чи кирлисенчен пӗри. Ҫакна тӗпе хурса республикӑра «Маска эпӗ сана пӗлетӗп» конкурс йӗркелерӗҫ. Хаклава 98 ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Шупашкарти ӳнер академийӗ «Маска эпӗ сана пӗлетӗп» конкурс ирттерессине пӗлтерсен Милена Белова хапӑлласах хутшӑнать. Пите хупламаллине мӗнле тӑвасси пирки те нумай шухӑшламасть. Чӑваш тӗрри сӑнарланмалла, хӗрлӗ-сарӑ тӗссемпе ытларах ӗҫлемелле. Милена маскӑна икӗ эрнере туса пӗтерет те тупӑшӑва тӑратать. Унӑн ӗҫне тӳресем «Алӑ ӗҫӗ» номинацире тишкерӗҫ. Унсӑр пуҫне тата ытти ӗҫсене «Хут дизайнӗ», «Фантази» номинацисенче хаклаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул питӗ йывӑр пулчӗ. Ҫавӑнпа пирӗн шкулта ирттерес терӗмӗр маска конкурсӗ. «Маска эпӗ сана пӗлетӗп». Ҫак конкурсра питӗ нумай ача хутшӑнчӗ, разнӑй номинацинче. Ҫакӑ конкурсра ачасем кӑна мар, хамӑрӑн шкулта ӗҫлекен преподавательсем те хутшӑнчӗҫ. Кунта чечексем ҫыпӑҫтарнӑ, шӑрҫапа ҫӗленӗ сыхлӑх хатӗрӗсем те пур. Чума маска пурне те тӗлӗнтерет. Метр ҫурӑллӑ пите хупламалли хатӗр те тӳрех куҫа тӑрӑнать. Ӑна ҫӗлеме 27 питлӗх усӑ курнӑ. Ҫак маска уяв чӑрӑшӗ валли. Вӑл ӑна пандеми вӑхӑтӗнче хӳтӗлӗ те, ҫав вӑхӑтрах илемлетӗ те, теҫҫӗ ӑна хатӗрлекенсем. Ытти ҫулсенче конкурс шкул шайӗнче ҫеҫ иртнӗ пулсан, кӑҫал унта республикӑн тӗрлӗ хулипе районӗнчи ачасем хутшӑннӑ. Пӗтӗмпе ҫӗре яхӑн ӗҫ хаклава тӑратнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Дмитрий Салманов.